Hlanlai ahcun Asia rampi cu Russia le China thawn an rak ramri aw ih ka hnampi Kazakh pawl ih an khua le ram vek a rak si. Thuanthu ih an sim ṭheu Genghis Khan san lai ihsin nomad hnam pawl cu tirawl ṭhatnak hmunkhat ihsin hmunkhat ah an rak ṭhawn aw ṭheu. Ramdang misim hmang pawl in hi ram cu an rak sim tum ṭheu. Cucun daiten um thiam loin in tuah. Ka mi pawl ra siatsuahtu pawl hmuahhmuah lakah Mongolia ih Dzungar hnam pawl bak ih sual le nunrawng an um dah hai lo. Cuti ih Dzungar pawl ih in sim rero lai ah kan Kazakh hnam hruaitu pawl cu ralkut ih humhim aw dingin hnam khat le hnam khat an rak lungrual thei hai lo. Ṭhenkhat pawl cu ralṭi ruangah an vai hlo thluh. Cuih san cu thisen luang, do awk san an timi kha a si. Ṭhen pawl cun boruak ṭhat lehsal kan beisei. An simmi cu Genghis Khan ih cithlah ihsin ralthiam pakhat a ra suak ding ih Kazakh miphun hmuahhmuah in komkhawm pei kan ral pawl a do neh thluh ding ti a si. Kei Oras hi cun cuih thil ra cang ding cu ka hmu hrimhrim ding tiah ka zum bet. Cuih an relmi naute cu cat bang loin hmuntin ramtin ka hawl rero. 26. Oras mifim an timi khan a si maw? Si e, cucu ka hmin a si ko. Dzungar hmuahhmuah in uktu Galdan in kai uhla ka hnenah rak hruai uh in ti. Nan bawipa kha, kei cu Kazakh hnam ka si, Dzungar hnam ka si lo ti va sim uh. Cuvek cu a thupek ka thlun lo tinak a cang ding. Daite in thlun duh lo si le kan lo hruai thotho ding. Kai uh! Na theithiam ko ding, Oras. Na tel lo ih kan kir sal ahcun kan lu a bul a si ko. Si e, ka lo thlun pei cu. Nan fale pawl ih in camsiat rero ai cun. Ka va hmusuak e, ka bawipa. Nangmah maw Oras mifim pa an lo ti cu? Na thuhla an rel ka rak thei ṭheu ih, thilnung hmuahhmuah ih ṭong na thei an lo ti teh a dik ngai maw? Cuvek cu Pathian lawng in si thei. Rang thu na thei an lo ti cu na el lo ke cu maw? Gaza paoh cun thei si. Kan zoh hnik pei cu rang ṭha bik in van hrilsak hnik he. Khi tawk ih cipawlmi rang khi a ṭha bik, ralthiam cak bik khal ih to ding tlak ih ṭha a si. Mifim pa, na tisual pang asile ziang na cang ding ti na thei maw? Hei, Gaza, na ti dik khop mai. Rang ṭha tak a rak si hi, lal ropi hman tlak khop in a rak ṭha si. Na ti dik, Gaza, na simmi a dik nasa. Na khing tluk sui ka lo pe ding ih ka rang pawl zirhtu ah ka lo hmang ding. Thlennak cu sui aiin a man a khung sawn. Laksawng ka lo pek rero lai ih na duh lo sile na vanṭhatnak a cem ding. Vanṭhatnak ah ka ṭhum aw lo pi, ka fehnak ding cu fiang takin ka hmu cia. Cutluk ih hmailam thu na theih thei si ahcun, Hmailam ah ziang ka cang ding in sim hnik aw. Nangmah tein na thei ko si, van arsi hman an tla ih a thar an suak sal ṭheu sisi. Cuih arsi thar cu zo so a si? A hmin teh ziangtin so an kawh? A tikcu le kan hmu leh mai ding. Ka hmaiah ziangtluk ih ṭihnung um in in dawnkham khal asile, ruahsannak timi hi ka thlah dah lo. Nikhat cu Pathian hnenah thla ka cam. Aw, ziangtikah so kan Gaza miphun hmuahhmuah in pumkhatter ih kan ral hmuahhmuah in dawisaktu ding raldo thiam cu na rak thlah ding? Tawkfang deuh ah naute ṭap awm ka hun thei. Ka fiang hngalmi cu kan miphun hmuahhmuah rundamtu ding naute cu a suak zo ti a si. Oh, sweet child, you will see. Rapthlak, rapthlak tuk. Hmailam thil cang ding rapthlak a hmu. Ka bawipa hrang thil ṭha lo a thleng ding. Aw, ka lal ka bawipa. Ka bawipa le i humhimtu. Kum reipi na lal ding nain Sultan ih Gaza naute a suak zo ih na thah lo hlilo a si len upat tik nen a lo neh leh ding. Cucu Horas ih simmi kha a dik tinak si maw? Saris, Gaza naute cu va hawl, va that hngal aw. Awle, ka bawipa. Pathian in lam lo hruai hram seh, khualtlawngpa. Aw, nang khal le. A netnak ahcun an sim ciami naute cu ka va hmu. Ziang pei maw maw? Jungkar pawl in rak dawi, zamrang in timlam aw uh. Kulh hai ni ko. Naute kha nan cing tiang kil uh.